Tipramotha long live, Tipramotha long live, Ubagra long live, Diri BJP yakare Tipramotha Panorama khaba khuba lamsogo. Hambai jotono no tini Moharani BC ni maichang kamiwo tini kaisa lamsongman panda o panda wo 13 family ni 37 butar chini Tipramotha thansani banawo borok phairum phaikya sing borok no Tipramotha ni ungoi tei thansani mani ni ungoi sing borok no lamsugo bele bele hambai no jotono Tipramotha family bagoi borok ni mono je thanai borok no BJP o phaikai lama khlai rinai kalbal khlai rinai onek kisu ama hage protishuti ruwe bongno BJP ro phemloka ngai tabuk election pore borok saima kaje o BJP ro bongno bani mani abon bagai BJP ni party no borok hamjakliya BJP party no yakroi chini tini Tipramotha ni borok bana phairom phaikya abon bagai sing bongno belai khai lamsogo borok ni khukti sing kok saima no saima kaje BJP hai party khai borok kuno mante soktai manani nuhuya abon bagai tini paithago chini habubagrani yagrom phaike borok abon bage singbong no haino hai teisa lamchogo saimano je ang kaise mono kok khasana musungo BJP ba CPM ba jesa party to janjani hamjangmani sing khlai ni mano haipano bo party khlai kai chini dofani bage kahamangnai chin dofani bage khorang krak khaiti saimanai o party no tini borok yapri rikha Sungnugo BJP hai party CPM hai party wo kabang masini kotor tiprasali darok tong haipano sini do phani bage okrak thaisapan saragya kintu sung Tipramotha bodol sung sob samena do phani bage jati ni bage kok sai tongo je chini jati muthang jaya sak sin do pha muthang jaya sak sung sawne tongnai sung khorang tisawin tongnai aun bage tini je phander no belai khai lamsogo bongno sajapho je BJP party wal ni joton che kotor party India ni #1 party tini ang nong ni media ni bisingti sanan musungo BJP high party wall ni joton che largest party ngai mano India ni #1 party ngai mano ang sana musungo Tipra hai rajyo wo BJP ya CPM boya Tipramotha joton che kotor party Tipramotha Tipra rajyo hasi abon bagai Tipramotha karoi Tipra rajyo kuno kotor party krei aboni praman sing thanai ADC election no 28 seat ni bisingo 24 naragoi sing phunugoi rekha je mo Tipra rajoni joton se kotor party sabo mo Tipra rajoni joton se kotor party ngai Tipramotha party chin bobagrani party hambai